glasno. A kako se ti zoveš? Ha? Ne zoveš tebe. A kako se ti zoveš? What's your name? Emme. What's your name? Emma. A kad reci, pokaži mami, kako si bacila čep? Gdje je čep? Sa parfema. Gdje je čep? O, kroz rupicu. Je li kroz rupicu prošao? Da otvori malo prozor i da ti baciš kroz rupicu. Jel? Sebe, au. Ne možemo otvoriti sada. Da pokažeš mami kako si bacila čep, jel? Hajde, okej. Znači, gdje je čep? Gdje je čep? Kroz tu rupicu otišao. Ok, pada kiša. Hajde, close. Ok, close. No. Jedno cvijeće. Close. Ok.